Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi benim de sesim kısıldı. Boğazlarım ağrıyor ve gribim. Şimdi bugün ne yapacağız? Bizzat kendim de kullanacağım bunu. Öncelikle özür diliyorum sizden verdiğim rahatsızlıktan dolayı. Gerçekten boğazlarım çok ağrıyor, sesimde bir kısıklık var. Şimdi arkadaşlar, bu kuşburnunu aktarlardan bu şekilde alıyoruz. Kuru kuşburnu. Şimdi bunun çayını demleyeceğim arkadaşlar. Eğer sizin de boğazınızda ağrı varsa, ses kısıklığınız var ise, grip iseniz sizler de bu şekilde bir bardak günde en az sabah akşam, yani 2 bardak içiniz. Kuşburnunu kaynattığımız zaman içerisine de 1-2 damla limon damlatalım. Allah'ın izniyle hiçbir şeyimiz kalmayacak arkadaşlar. Kuşburnunun o kadar faydaları var ki, kuşburnu çayının mesela içinde pektin diye bir madde varmış arkadaşlar. O doğal müsil görevi görüyormuş. Yani kabızlığa da iyi geliyor. Ayrıca antioksidan içerdiği için bağışıklık sistemimizde güçlendirecek. Kalp ve damar hastalıklarının dostu, kanserin düşmanı, grip savar. Ne ararsanız var arkadaşlar. Lütfen günde 2 bardak içiniz. İçerisine 1-2 damla limon damlatıp. Şimdi kaynatmaya geçelim dilerseniz. Evet, kuşburnularımızı kabın içerisine koyduk arkadaşlar. Şimdi kaynatacağız. En az 10 dakika kaynatmamız lazım. Zaten kaynattıkça rengi kırmızıya dönecek. Sonra gönül rahatlığıyla içebiliriz. Ama içerisine 2-3 damla da limon sıkalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben de içeceğim. Kaynattıktan sonra bu şekilde. Sizin de herhangi bir rahatsızlığınız var ise, vallahi virüs savar bu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi içelim. Allah'ın izniyle iyileşelim inşallah. Limon sıkmayı unutmayın arkadaşlar.